Eh già senti, se vuoi c'è un formaggio mùghidu a casa andiamo. No, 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 no. Appretta. Tutti quei vermi, no. Eh, io non starei temendo, no. No, guarda, a me piace rimanere all'aperto qua a fare le puzzette, me così. Ehi. Oh, annusati questa. E qualcos'altro ti piace? Mm, A me piace andare a Teletoffes. Eh, Mi piace giocare a sistrumpa, e poi... a ghirberi, a cercare la seconda dei capretti. Lo dico come bomba e spada. Ascolta, ma se prendo una bottiglia di cannonau? Eh? Pigo San e la mazza orijas. Eh, io che andiamo a casa ti cacchirro so Ma stramme. come che radeno che ribaltate un po' alle abba sul pacco, dai. Eh, non dico come ti piace arrivare. Eh, eh, lo conosci sa zizi rompimente coglione stabacco? Custa este Johann Alvalars von Spanstrier. De triei. Ciao. Ma che tutto sa gente che beste, pezzi che custa. Eh, Eh, all'interno questo pezzo. Eh, ah, io tutto. Ascolta, eh, non vediamo grassa, dai, te naras. Eh, Che accanto di dressura, dai. a prostata. Non va male. Pino Carpadore. Sempre rivettando a isso, eh. Donni orta. Eh, Eh, adesso era che grande, dai. Sempre in ritardo este, sempre, sempre in ritardo. Eh, Ai, molto sunno, canta calma, dai. magari che chi da arte. Eh, dai artu naras. A tipo teula. Eh, ya badore. Dai. Baddo. Tutto a posto? Baddo. Che te narasa? Eh. Poco nulla, sì.